Chwla bo kare. Chwla sa khoroksa sap tong. Kare, kare, kare. Oi, nang ulta sule. Nang ulta sule. Oi, nang ulta sule. Tike no talang na nango. I ko ayang seat swnamjak. Tesa kokong kusu kali. Bukung na. Badur. Yang tola support de. Ang support de, support de, bono support de, kaisa. Yang aku nung, yang aku nung. Hin, hin. O wansa rok kisa narwkha, o wansa rok bo. Ei, bepar to. Gari sobai khe tongdo, oro toni gari. Are, ri, ro, ro, to, tong, nai di. Are, abono khoi ba bebostha ma khainai. Bokhorok yang khaidi. Tongor, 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 tongor. Ulta khaidi, ulta khaidi. O, yang o, chelamang dong de. Chelamang. Chelamang de. Chelamang de. Te masa kade. Oro te. Te masa kade. Bahai khe wngkha mo? Laga se aro bera tha tha kare kiphuru sero para bini borok kasui bo khe Sabo bo? O, IPFT borok. Tamo khaina thangmani nang? Sero aro ni kona tabo pustari tha thango. Yang belago. Ni bagwi ta. Hingke nok yang tahna phai hinwi chwngno bike ni soklai narwk rikha, ana khe chini logi ni bike rok khe joto kharphai baikha. Hingke ang khe saichung tongo ba pal khe romlai bulai mani hingke ang kok koikha mama kaka hinwi chwng nok kaisa borok se bwlai hinwi koikha. Hingke aro koima kwbang thok gari ang kharphaikha, hingke o Anganwadi section bwskango tei dolsa borok tongo. Aro hingke tei o sana romwi aro latha phegwi dui tinta latha kehwi bwkha wa bai. Wngkha bo jaga gothona wngmo? Gothona khe Belagaon puila mani dongo rok Anganwadi section o jotoi phaikha borok. Hwnkhe tei okha tikili wngwi Keha bai? Ang kharphaikha. Ono tamasa rok sakchiri hwnkhe ang kharphaikha. Mama kaka hwnwi ang nukgo nini borok se bwlai hwnkhe nini tei yang phai hwnwi hintor khe tamasa rok sakchiri khe ang yakarjak nukha ang kharphaikha. Nini mung tamo? Ani mung wngkha Jugal Kishore Debbarma. Chwng tini chini Tipra ni supporters rok tini booth office o borok tini puila booth office khulukmani. Tei chini amchai to chwng hor rogo bo chwng kunu jaga rally rok khlaiya, because chwng o chini amchai o chwng peaceful khlai election kanani bagwi chwng joto leaders rok chwng discipline khe samung khlai tongmani. Daily daily no chwng omo hai kheno chwng sojjo khlai tongo. Tini bo haino hai chini kormi rok jephru poster flex rok nahana bagwi chini booth office o thangwi tongo aphuru Dongorni Bimol Debbarma hinwi khoroksa IPFT ni leader tongo. Bo netritwe chwng oro mention khlaikha, borok chini Tipra ni supporters no bukha tei bukung goda rwi buya koi khoroksa khe khwlaiwi refer khe rohorkha tei bad baki hwnkhe chwng treatment khlaiya koi bongno nogo rohorkha bithi rok paiwi. Hwnkhe omono chwng appeal khaina muchungo chini amchaini joto leaders no, jekunu opposition party phano wngthung, party to thangnai phainai, election bo thangnai phainai, phiyaba chwng omo hai khe bulai tolai tongkhe chwng naislemung se mangnai, aro solution manglak thansani tongla. Aboni bagwi ang appeal khlaio, chwng jotono kha kaham bai chwng o election no chwng peacefully khlaima hwnkhe chini public rokbo santi tongnai tei chini leaders bo samung khlai santi mannai.